'O tenite vuie 'o reddito? State 'nguaiate allora. Allora la canzone che io voglio cantare la voglio dedicare a tutti gli ammalati del mondo. Questa è una cosa principale. A chi tene ancora 'e genitori vulitevelle bene, chi nun 'e tene è amaro. Pecché poi doppo se ne accorge cocche figlio scustumato dice, 'A tenevo, l'aggio maltrattata a mamma mia, a fetente 'e merda, primma ce pensavo. Signori, io canto questa canzone, guarda Priscè, ti dice tutto 'a chiesa, te sto raccontanno qual è, no, no Priscè, e te 'mparà quando 'e fa l'Ave Maria e quando te 'mpara quando muore. Signori, applauso a Francesco Riscetti e a Franco Antinò. Capo si chiama di Francesco, padre Francesco a Caiamà. Un bacione al comitato, all'organizzazione, al padre, a tutti quanti, perché devo dire, dietro le quinte hanno mangiato tutto l'osso e qui vista. Ma facite rapì, fate morire di lui. Allora, dice vai. Ave Maria. Madre di grazia, vieni a me. Tu, Madre Santa, Madre mia, che accoglio tanti cuori preghi, non negare questo già chi ha tanto peccato, perché suo dolore ungine sull'altare innanzi a te, a te quell'innocenza cerca pietà, celeste madre sei, ognuno attende la pace che solo tu puoi donare. Ave Maria. Auguri a tutte le mamme del mondo. Stanza d'albergo, solita la nostra, ma non voglio pazzi, fa amore con te. Stanza d'albergo, per due come noi, da campano solo perché sono da poco. Avanti, voglio sì mano a mano, ma colpo di destino che ci ha fatto tornare. E non c'è malata che non parla da male, e ci scordiamo tutti e due una famiglia. Sotto il sole ci prendiamo con cuore, e di là se ci diciamo la verità. Ma senti sciampazzi, quando la sera tu ritorni a lui, e aspetta me, a non stava carino, guarda che te, e poi torna la faccia per la mandare, intanto lì una lampara che nascusa, e ci guardiamo una settimana in cuore, e non sappiamo quale strada pigliare. Applausi! Oh! Grazie! Vabbè. Ciaciare, Ciaciare, sta 'a telecamera annanze a te. Ma a me mi fanno murì 'ncopp' 'e matrimoni, capita, mo song 48 anni, faccio stu mestiere. Io parlo pure della mia biografia. Io so ex giocatore 'e pallone, chianchiere e barbiere. Mammà diceva, nun ghi a arrubbà, guarda nu mestiere. Oggi, oggi comme 'o dice in generale? Oi mà, 'a banca, già quando trasì 'int' 'a banca era tutto un altro sistema. Ci ha lasciato a 16 anni la Serie A a Modena, però teneva 'a passione sempre 'e cantà sempre. Perché qualche cosa ho preso di mia madre, che mia madre cantava e con me mia madre cantava Suonn 'e carcerate. Quando cantava Suonn 'e carcerate è mia madre che canta con me nel disco. Però me vulesse cantà na canzone dedicata a quelle persone che appena araprono l'uocchio 'a matina fanno Carmè, 'e fatto 'o cafè? Ma chillo accussì è. Io tengo 'a mugliera, me miette a fa fa quatt cafè e papà ta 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 ta. Aggio oggi ci stanno 'e caffettiere o no? Io sempre preferisco 'o cappuccino. E la canzone è là. Mo mi dai la stessa dimensione di colore, di interpretazione e qua, ma guardate cosa, cosa ho scelto io. Non ci manco il titolo. Perché sono sicuro che la dedico anche a loro. Guarda l'hai distinto, guarda qua, va. Penso che qualcuno si ricorderà un po' più avanzato, va, perché piglio un po' di pensione. Dint'a stu barrellone magari sita Tu parle 'e me Io parlo 'e te Parlamme 'e nuje Quanta bucia Quanta felicità Ca venesse Nnammurato comme a te Una sola ce ne sta Se chiamma gioventù Comme te chiamme tu Dint'a stu barellone parassità Proprio vint'anne tanto tiempo fa Comme è amaro stu cafè Ca me piglio 'nzieme a te Comme è amara 'a verità Sceta suonne e se ne vanno Scusate le spalle. Allora, maestro, jamme ca fella 'e carne ce 'o faccio dicere a loro. Oh, andate vicino, via, tutti quanti, via. Una a n'ata ccà. Vicino a me, voi. Mugliera mi cucina e roba bona, mi pare tutta pranzo 'e qualità. Non faccio differenza a primi piatti, se mangio tutto chello ca ce sta. Ma quando 'o secondo e te vuò fa contento, ca nun te conosce bene, chella ca t'adda dà. A me mi piace, a me mi piace, oh, 'a fella 'e carne, a te te piace 'o pesce sparo. 'O filo d'uoglio che nun m'ha mancato, Si è troppa secca ma l'adda fa, s'attacca 'mmocca pe solità. Non ce sta gusto ma da mangià. Ai, ai, ai. No, abbiamo già avviato, invece a me, a me, a me, non è una ricordo. No, ma fa, fa bella figura, vai, vai. Che chella ccà ce sta 'a mossa d' 'a fellecata, se sente A me me piace, a me me piace 'a fellecata. A te te piace? No! Chello che aggio ditto prima, bravo, bravo. Ma che voce voce? A me me piace, a me me piace 'a fellecata. A te te piace? 'O pesce spada. Ehi! Chisto è nu fatto di eredità! O nonno mio ce passa a papà! Ma papà te passai a te! 'A fellecata me songo 'o rre! A me me piace, a me me piace 'a fellecata. A te te piace? 'O pesce spada. Stop, stop! Avete capito tutte e due? A me mi piace, a me mi piace! Oh! 'A fellecata! A me mi piace! 'A fellecata! Via via cosa. Ah, ma no, quello era un divertimento. Che si venivano a coppia. Questa è una coppia di matrimonio, succede un casino, perché io faccio fare la mossa con il marito, la moglie e cose. A me... E così, guarda, guarda. A me mi piace, a me mi piace. Oh, oh, questo è. Allora, prossima canzone. No, no, sta là. Prossima canzone. Allora, facciamo ora una finestra nata che mi importa se c'hanno a vedere. Che st'amore è nato poveriello proprio che ancora sono chiuso a cadere. Era destino. Vai. Pure che si già fa montare. 1988. Io 89 quindi io posso fare bene fratello. Era destino di cara potrà e mi sono innamorato. Stega sopra per me che da me e fa amore con E di labbra rosa rosa mi sfioriva la serena sotto pure. Con questo che mi dato cuore si tu guarda io mi vedo così io ti volessi fare un quadro a questo viso si fa potrà poco sei tu. Sto sorriso è una canzone che dà luce a st'amore Ma chi io sono sei tu. Ma che ha sorpresi e me si innamorata. Ah, sti braccia si viene da me. Facciamo una finestra nata che mi appare si scianna da te. Chi sta morendo pure dopo paracucillo due chiude a care. Grazie. Questo è 1988. Per fidare un posto all'aeroporto di Capodichino. Faccio fatica 10 anni, fate bene, vanno bene anche la Maronna. E poi lasciai pure un posto 3. Perché Germi mi dà un già avevo la mia carriera, lasciai i palloni noi. E purtroppo il canto è stato un po' più forte, però fra il canto e il calcio stiamo là. Oggi tanti chi non sa cantare e chi non sa più qua. È cambiato tutto, no ragazzi? È così. Poi per esempio abbiamo i tifosi, noi senza rubare, e partite che erano vinti, a Juventus ha sempre avuto il piacere e l'abito di cagnare la partita, punto e basta. Noi a gennaio ci abbiamo chiuso il campionato e non ci è andato giù, abbiamo fatto sfigato tutto. Ma che stanno che bene, hanno fatto squadra nuova, chi l'ha fatto squadra nuova, stanno tanti inciuci nel mondo calcistico che pure là è fornuta a Zezzanella. Ma sole che teneva, ma che tempo sono cagnata, la cuccagna non c'è più. Chi mangiava, chi beveva, s'abbuffava e non diceva, che forniva di denaro, che forniva di che ciucciava. È perduta zuzzinella, sono passati tempi bella, pigli figli a cartarella, io momento di fatica. È perduta zuzzinella, con cumpare e cumparella, cosa parla tarantella, a però dove a giocare, o però sta venendo malamente, si sono brigliato l'acqua seriamente, come è perduto tutto pavimento, o papà da rimone non ci sta più, è perduta zuzzinella, sono passati tempi bella, tu mi amara caramella, ma però da lì a giocare. No! E sto parlando ancora una volta. Sperando che stavolta, stavolta parlo tu. Ma dice sempre, avete sbagliato. E io zitto, scusate. O destino è troppo forte. Perché tu sai che perché io faccio parlare con te. Faccia parlare, sto silenzio fa male, sei tu che sto male, Faccia parlare la verità. Io non so che sposata da una rete sbagliata per farci la strada. Ti voglio spiegare che geloso sto bene. Non puoi immaginare A chi tu chiama papà, faccia parlare, non bisogna sentire, fammi sta carità, fammi parlare. La verità, Maria, sono innamorato di te. Grazie. Ve la dedico di cuore. Io ne dico i titoli perché a voi vi piace, io so. Vai, vai. Non mi va bene, e dimmi come mi può dire, tu sei qua Dio, Amore non può capire. Non ci fa mettere passo più bella già morire. Oh, che me tu sei catena, oh, la sei Maria, ti venera da vita mia, Maria Maria, A te. Tu non mi dici mai, mai una parola, dimmi una volta sola, ti voglio bene e poi fammi morire. Oh! No, veramente. Alberto Sella, a me m'ha dato 'a fella 'e canna, 'a mucca pazza, Ammore clandestino, Ammore 'e tant'anne fa, però questa la devo cantare per forza. Alberto Sella, che l'ho cantata con mio figlio Michele. Parlammo d' 'e pate. 'A mamma è chella che fa 'a sceneggiata, 'a mamma è chella che chiagne, Totò! Amici quando era 'o figlio tuo, già se l'ha fottuta. Invece 'o pate è chillo ca si sente fa na chiagnuta s' 'a fa zitta e muta, nun se fa verè. Mo per esempio a me, mo che si sposa mio figlio, io già saccio comm'è 'a situazione. 'A mamma sente 'a mancanza d' 'o figlio. E questa canzone è dedicata a tutti i papà, presente, assente, perché io e il maestro siamo stati a fare due spettacoli al carcere di Secondigliano, sai Antò? Come sto così, vedi, così con i ragazzi ho parlato, gli ho raccontato tante cose, dicette nu poco nemmanco colpa vostra, è un mondo e un governo ladri e ladroni che arrobbano sulo primma loro e nun danno lavoro e futuro ai giovani, ecco perché succedono tutte 'sti cose. Paura che Po' chi tene 'e figli 'a casa fa paura che sta vita fatta 'e mille che cchiù problema fa paura che dint' 'a vita se po' perdere n'ammore ma nu figlio resta sempe dint' 'o core dint' 'o core ma nun more e te guarda da luntano senza fa capì mai niente, non sia mai si piglia 'a strada malamente, non sia mai e t'apparte pure a te pe' figlio tuoio e si pronto pure a te vuttà 'int' 'o fuoco, dint' 'o fuoco pe' criatura e si staje sulo luntano d' 'a casa fa cchiù paura a sta luntano 'int' 'e mumente cchiù triste d' 'a vita L'ardranno cchiù palazzi 'e luttà Comme è bella parella p' 'a casa Pure 'a muina addeventa carnale Nun c'è n'odore, nun cerca fa niente Allora tutto po' farlo cuntento Quando è cannavo, quando è cannavo, quando è siente dicere Torna ampresso, papà, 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 torna ampresso, torna! Si tu stive a sentì a me, mamma addò sta? Ccà vicino a me, famme parlà, se sta asciuttanno 'e llacreme pe te, io nce la voglio bene, vive 'mpietto a me, io comme a te, nun tengo cchiù, 'o figlio buono rieste tu. Si frate a me, nun tengo manco 'a forza cchiù 'e turnà. Vai, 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 perché va cade pure va. Già stai cantando, Maria ancora già cuccia. Che vintuna fa femmena nuda, 28 viento che tene mare. Si dice 'o culo 'e na filichina ca si 'o vede me fa 'mpazzì. Cinche fa mano, quattro p' 'o puorco, mentre scema fa 23. Intinava fresca e tuosto che mio padre 'o bebè. Prende e palle d' 'o tenente, canta tutta la vulesse vedè. Sa chella cosa che tene Mariella, ca mare soltanto a me, osteria di Nanninella. Mio marito che è pompiere c'era fresco tutte 'e sere donna che bella età donna che sanno fare sciamma veramente vai vai da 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 via tutti quanti forza Vi voglio ringraziare amici cari chi tene 'e solde p' 'o culo va all'inferno mancia mancino tutto quanto. Nun se capisce niente 'ncopp' a 'sta terra. sfasiello vostro. O fa credere a potolas, non fa prendere la libertà, e signorine caprichine fanno amore che marocchini, che marocchini si vogliono le là, e signorine che fanno americana aspetta, a modo che fa che pressa, fino a Napoli si mette. Abbascia la marina se vedo veste, Da danno mi chiama, a chi lo sa. Cresce quando è bello prima amore, così non è più che mancare, st'amore mi teneva incatenato, ho detto basta e mi sono liberato, se crede che non sono felice, se crede che non sono contento, Ma io non sto gustando la libertà, la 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 la, ma dicendo che non mi può lasciare. Se crede che mi faccio sangue amaro, se crede che impazzisco e poi mi spara, La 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 la, non sa che piacere che mi fa, ma la figlia non è più bella e se la resterà, la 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 la, io vi ringrazio amici, amici cari, la vedina a tutti quanti, buona sera. Ah, grazie, grazie. Bacia l'amico mio Santucci Bellafonte, al figlio della famiglia, applausi. Grazie. Io vi saluto, vi ringrazio.